La sabana dormía con un silencio extraño, como si el viento mismo hubiera olvidado su ruta. A lo lejos, un rugido cortó la madrugada, profundo, vibrante, dueño de todo cuanto tocaba, el rugido de un león. Pero esa noche no tuvo respuesta de su especie. La contestación vino como un trueno partido. Un bramido rasposo, denso, con un filo de selva húmeda que no pertenecía a África. Era el sonido de un tigre. Entre pastos altos perlados de rocío, dos sombras se midieron sin verse del todo. Una, cercada por hembras alerta y juveniles impacientes. La otra solitaria, enorme, rayada como una trampa de luz y sombra. El viento cambió y llevó el olor del intruso hasta el bando de leonas. Orejas erectas, colas rígidas, músculos tensos. El macho de la manada, melena oscura, cicatrices como mapas de batallas pasadas, levantó la cabeza y aspiró. Amenaza. A pocos metros, el tigre avanzó con el sigilo de un fantasma. Había aprendido rápido. Dejaba que el aire contara historias antes de dar un paso. No pertenecía a esa tierra, pero la tierra ya empezaba a reconocerle. Había sobrevivido a la sed, a las moscas, a la indiferencia de los buitres. Había aprendido a leer el latido de las cebras, a cortar el viento en ángulo para que su olor se perdiera. Y ahora frente a él se elevaba el único obstáculo que la sabana no toleraba, un rey. Las primeras luces rompieron el azul de la noche, ojos ámbar contra ojos de fuego. No hubo rugido, no todavía, solo una certeza, ese amanecer no sería como los otros, y el polvo que se levantaría quedaría mucho tiempo pegado a la memoria de cada criatura que lo respirara. Si te gustan historias reales de supervivencia y giros inesperados en la naturaleza, suscríbete ahora y cuéntanos al final de qué ciudad nos ves para saludarte en el próximo video. El tigre no siempre fue una sombra libre. Nació en un recinto limpio, donde el olor a cloro se mezclaba con carne fría. Lo crió un artista excéntrico, amante de animales exóticos, que pintaba atardeceres imposibles en lienzos enormes mientras el cachorro dormía a sus pies. Le hablaba con voz dulce. Lo acariciaba con manos manchadas de óleo y le enseñó sin querer que los humanos podían ser amables incluso cuando eran jaulas. Creció magnífico, ancho de hombros, con un lomo de fuerza redonda y una cabeza pesada que parecía coronada por sombras. El artista lo alimentaba de lujo, pero no podía darle lo que el cuerpo pide de raíz, la prueba. El cachorro se transformó en un coloso inquieto. Un día hubo un descuido en el portón. Un olor lo llamó desde afuera. Hierba viva, tierra húmeda, distancia. Corrió. La libertad lo recibió con golpes. La sabana africana no era su selva, pero contenía su desafío. Al principio se equivocó. Persiguió por instinto, pero falló al calcular las corrientes del viento. Tropezó con espinos, confundió rutas de manadas, bebió agua mala. La memoria lejana de la lluvia monzónica vibraba en su sangre, pero no caía lluvia aquí. No como allá. Cada fracaso le enseñó. Cada acierto lo afirmó. Cuando por fin derribó su primera presa, un antílope distraído por moscas, supo que su cuerpo recordaba lo que ningún hombre pudo explicarle. El tigre comenzó a cazar cebras, ñus, gacelas. Era una máquina de aprendizaje envuelta en piel rayada. De noche escuchaba, de día se ocultaba. Evitaba a los leones porque el aire le decía que ellos cazan en plural y deciden en singular. Avanzó kilómetros, siguiendo el frío de la mañana y las sombras de la tarde, hasta que las huellas en el polvo le mostraron algo nuevo, una frontera de arrogancia. Aquellas marcas circulares, dos marcas grandes, eran un aviso. El reino del león empezaba allí. La sabana no se parece a nada y se parece a todo. Es océano de pasto con islas de acacias, ríos que nacen cuando el cielo se arrepiente, cúmulos de roca como naves ancladas en el tiempo. En el borde oriental, donde el sol sale pesado, las manadas se mueven como nubes con patas. Los buitres dibujan círculos lentos sobre secretos que aún no son cadáver. El polvo huele a historia. Las leonas de aquel bando conocían cada pliegue del terreno. Sabían dónde se ocultaba el hoyo de las hienas y dónde el leopardo guarda su banquete en lo alto. Sus cuerpos eran mapas vivientes, cicatrices mínimas, garras gastadas, colmillos con relatos. Cazaban al amanecer, educaban a sus cachorros entre sombras largas y ofrecían al macho su lealtad a cambio de su rugido, el escudo de la frontera. El tigre se movía bordeando termiteros como si fueran ruinas sagradas. En su cabeza había un bosque que ya no existía alrededor, y sin embargo sus ojos de fuego leían la sabana como si siempre la hubiera sabido. El cielo se expandía, las distancias mentían,
y la noche llegaba sin paredes. En medio de ese inmenso teatro, dos coronas invisibles se rozaban sin aún chocar, la que el tigre traía tatuada en la sangre y la que el león sostenía con la melena. Una mañana el tigre cruzó un surco de olor y no lo supo. Era una línea de perfume áspero, mezcla de orina y polvo que el león había trazado para decir «hasta aquí». A 100 metros las leonas patrullaban con calma fingida. Cuando el intruso pisó esa frontera, 3 cabezas se alzaron a la vez. Una leona joven emitió un gruñido breve, cortado al medio. La más vieja no hizo ruido. Se limitó a mirar. El león llegó por detrás de una roca, lento, exhibiéndose para que el aire le aplaudiera la melena. No era el más grande del continente, pero su seguridad era inapelable. Caminó hasta ponerse entre sus hembras y el intruso. El tigre, sin retroceder, se sentó. Un gesto de paciencia, de cálculo. Observó la melena moverse con el viento y midió la distancia de los omóplatos bajo la piel. Ni un salto. Todavía no. Ambos sabían que la primera decisión equivocada podía costar huesos. El problema no era solo un duelo, era un choque de sistemas. El tigre cazaba solo y había encontrado un corredor de presas en ese territorio. Si se retiraba, perdería rutas aprendidas a base de hambre. Si avanzaba, se ganaría rencores en plural. El león, por su parte, no podía permitir un coloso ajeno rondando a sus crías. Su autoridad dependía de mantener el mundo ordenado. Leonas cazan, cachorros crecen, rivales no cruzan. Esa tarde una cría se alejó del grupo persiguiendo mariposas. Un halcón chilló. El tigre, inmóvil, siguió el movimiento con la mirada. No era su presa. No era su estilo. Pero el león lo vio mirar, y eso bastó. Rugió. El tigre respondió. El problema dejó de ser una posibilidad y se convirtió en calendario. Habría un combate, si no hoy, mañana. Si no mañana, al amanecer siguiente. Y todo lo que respiraba alrededor parecía entenderlo. La manada probó primero la estrategia de desgaste. 2 leonas ensayaron acercamientos cortos, como bailarinas que provocan sin tocar. El tigre no mordió el anzuelo. Se movía apenas lo suficiente para negarles la ventaja. Cambió de bebedero, alteró su ruta nocturna, dejó de acechar donde lo esperaban y comenzó a aparecer donde nadie lo suponía. Cada decisión era un ajedrez de olores. El león, a su vez, marcó más. Rugió al amanecer y al anochecer hasta que el pecho le ardió. No era solo amenaza, era pedagogía para sus cachorros, para que supieran cómo suena una frontera. Pero el tigre resistía. Si el león rugía desde el este, él aparecía cazando en el oeste. Si la manada dormía al norte, el tigre bebía al sur. El mensaje era claro: no busco tus crías, busco sobrevivir. Sin embargo, en la sabana, los mensajes se distorsionan cuando el polvo se levanta. Una noche las hienas entraron en el teatro. Rieron cerca del cadáver de un ñu medio comido. El tigre se mantuvo oculto. El león quiso aprovechar y las espantó. Un rugido y un amago bastaron, pero dejó abierta una grieta. La manada se dispersó en la oscuridad por unos minutos eternos. El tigre pudo haber avanzado. No lo hizo. Y aún así, al amanecer, el león encontró huellas rayadas demasiado cerca del círculo de las hembras. La tensión subió como la fiebre. El tigre intentó evitar el choque un día más, quizá 2. Ajustó su cacería al ritmo de las sombras de las acacias, cruzó un cauce seco para confundir su rastro, durmió entre rocas calientes. Pero la sabana no es infinita cuando 2 reyes compiten por la misma puerta de agua. Una mañana sin nubes, un grupo de cebras estalló en estampida y el polvo caprichoso los dejó frente a campo abierto. Ya no había margen para la diplomacia de los pasos. El primer golpe vino del silencio. Durante un latido largo, ninguno se movió. Luego, el león avanzó en diagonal, buscando la cadera del tigre. El tigre giró con una economía de movimientos que parecía imposible en su tamaño. Zarpazo, aire, pelos de melena volaron y dibujaron un arco. Las leonas se abrieron en semicírculo, no para intervenir, sino para contener el caos si el combate corría hacia las crías. Los buitres bajaron metros, movidos por un optimismo cruel. Las cebras, desde lejos, miraban la escena como si fuera una tormenta que no sabían si mojaría su campo. El sol se clavó encima y el calor apretó las costillas de todos. El león cargó. La melena amortiguó un arañazo que habría abierto un costado. El tigre se agachó como un muelle y golpeó de abajo hacia arriba. Un zarpazo que buscó el hocico. El león reculó un paso.
más por sorpresa que por dolor. Ladrillos de tierra se pegaron a sus patas. Rugió, un rugido que dolió en los huesos. El tigre, en lugar de responder, saltó hacia un lado como si renunciara al centro. Error táctico, pensó el león. Trampa, pensó la leona vieja. El segundo choque fue más feroz. El león trató de tomar el cuello. El tigre metió el hombro y lo rechazó con un golpe monstruoso. Dos colosos midiendo densidad, palanca, ira. La arena se volvió polvo. El polvo se volvió humo. En un instante de locura compartida, quedaron pecho con pecho, respiración contra respiración, como si se miraran por dentro. El tigre vio crías detrás de la melena. El león olió bosque en la piel del otro. La vulnerabilidad llegó como llega el frío al final de la tarde. De golpe, el tigre resbaló medio paso. El león lo sintió y fue por la garganta. Una leona joven se movió 1 centímetro, instinto puro. La leona vieja la contuvo con un roce de cola. El duelo era de reyes y sus consecuencias serían ley. El polvo se hizo más espeso. Uno de los buitres creyó que era la hora y bajó demasiado. Un zarpazo perdido le voló plumas. La sabana entera parecía contener el aliento. El león rozó la yugular del tigre y por un segundo la historia del intruso pudo haber terminado. Pero el tigre tenía una última carta que no estaba en la gramática de esa tierra, la torsión felina de su selva. Rodó con una elasticidad imposible para su tamaño, puso al león debajo de su peso por medio latido y, en lugar de morder, en lugar de cerrar el final, descargó un zarpazo ancho sobre la tierra, a centímetros de la cara del rey. El suelo explotó en polvo. El león parpadeó, y en ese parpadeo vio algo que no esperaba ver. Contención, no clemencia. No hay clemencia en la sabana, sino una decisión. El tigre se apartó un paso, luego otro, marcando con el cuerpo lo que las palabras no existen ahí para decir. No vine por tus crías. Vine por agua, por rutas, por vida. Puedo matar, pero no quiero reinar aquí. El león se levantó lento, la melena hecha un desorden de orgullo. Si avanzaba podía ganar, quizá, o podía perderlo todo. Hembras, cachorros, respeto. Miró a sus leonas. La vieja no pedía sangre, pedía equilibrio. Los cachorros, metros atrás, temblaban como hierba. El tigre de pie respiraba hondo, su pecho como un fuelle. No retrocedía por miedo, sino por cálculo. La virada no fue un gesto grandioso, fue la decisión de un rey pragmático. El león dio un rugido corto, nuevo, con otra gramática. No era desafío, era decreto. Caminó en círculo, reclamó un perímetro y con la cola dibujó una frontera fresca. El tigre entendió. Bajó la cabeza un segundo, a su manera, y giró hacia el cauce seco que corría al norte. No era rendición, era un acuerdo. La sabana, caprichosa, decidió que ambos podían quedarse, si sabían no pisarse. Durante los días siguientes, los rumores corrieron por patas y alas. Las manadas aprendieron nuevas rutas. El tigre bebía en horas de sol injusto, cuando los leones dormían. Cazaba fuera del anillo invisible de la manada, dejando en claro que sus presas eran adultas, rápidas, sin cachorros cerca. El león, por su parte, reforzó su dominio en las zonas altas, donde el viento le traía noticias primero. Hubo una tarde de tormenta en que el agua abrió un hilo entre dos charcas. El tigre llegó primero y bebió con prisa. Más tarde llegó la manada. El león miró el espejo de agua y, contra su costumbre, tomó la otra orilla. Las leonas bebieron tensas, pero bebieron. Los cachorros aprendieron un nuevo ruido. El bramido del tigre a la distancia, ya no como amenaza inmediata, sino como recordatorio de que el mundo siempre es más grande de lo que uno cree. El artista que alguna vez pintó al tigre nunca supo de este pacto de polvo. En alguna ciudad expuso un cuadro de rayas anchas frente a un ocaso naranja y contó historias de un hijo perdido. La verdad era otra. Ese hijo había encontrado una ley más antigua que cualquier marco. La sabana asumió su equilibrio. No siempre funciona. A veces la estación seca rompe todos los tratados. A veces el hambre no negocia. Pero por un tiempo suficiente para que la memoria lo guarde, dos reyes compartieron fronteras sin derramar una sola cría. Y el polvo, que todo lo archiva, guardó la huella de ambos, paralelas por tramos, cruzadas por otros, como si alguien hubiera firmado un acuerdo sobre la piel de la tierra. En la naturaleza la fuerza no es solo músculo, es lectura, leer el viento, leer las rutas, leer al otro.
El tigre trajo consigo la sabiduría de otra selva y la transformó en respeto por un territorio ajeno. El león, que podría haber apostado su corona a un combate hasta la muerte, eligió proteger lo que importaba, su manada. A veces la victoria no se mide en cuerpos en el suelo, sino en crías que crecen y rutas que se mantienen abiertas. La historia no es un cuento de hadas. Mañana otro león podría llegar, o el agua podría esconderse bajo piedra. Pero lo vivido deja una enseñanza que vale más que el brillo de un colmillo. El poder que no necesita destruir es el más difícil de conseguir. El tigre ganó libertad sin conquistar un reino. El león ganó paz sin perder su derecho. Y la sabana, testigo y juez, siguió girando como siempre, sin prisas, sin pausas, guardando en su polvo lo que valió la pena entender. ¿Te gustó esta historia? Suscríbete al canal para no perderte los próximos relatos de la vida salvaje y escríbenos en los comentarios desde qué ciudad nos ves. Queremos saludarte en el próximo video y seguir rugiendo contigo.